www.nyamira.ke erio togendere gusanga mankiri tariane Evelyn Osero kabana nchwe ikomo okwariga ntachake amaya korwase county ya Kisii agwase MCA we ward ya Ibeno Stivarika agendrete kubwatoka ebitanda gochase chinyagitari nabo igochi dispensary chonsi ase ward yo unenchireyemo yogokinia obokoreri asensemo yobowenya nigateire na nachikogendera gokoro kubwa gose gokoro murobero yo kwenekia buna abamenyi be ward yo banyorire obowenya asenchira ire yobwororo muri icyo ito Josephat Amisi ntorobati urwasenchira yoboime Elio kwene kiabuna ebirengo byobachanu benyareko bigukina ime county ya Kisii anene ime ward ya Ibeno bono nigo MCA we ward ya Stivarika nyaraka bagakora abamenyi benseme yo anene koena na ebitanda bibire ebinyareko bikoroswa ase kerengo keigoro gochigokonya abaruire anene ime nyagitari ya Ibeno na boigo ya Nyamagwa kwa kangambye mono ase abana baito bali bamenyete ngumbu asoko inyora nyagitari yeto yanka siranyankira ne familia yabo goitera ase umusani wabo bakora amase company okoro ku service storage orule sabali entambe ko chakotara entrege tanda Ibeno na ndara entrege kende Nyamagwa kumwakira ngambi yamono egere nyesaya basiseni kokonya nyesaya bagokora yenande okomenta Oluocho yoro omoteneriwe company eyo imense ya Kenya nigatebire ebitanda ebinigo bikoroseriwa asese America naboigo nabyo ebitanga nigoika ime ya orogongo rwa Africa naboigo konyora libaga lya bene koene no gocha ase ward ya Ibeno oyo tebire boigo abachaki be company eyo nigo bare aba Kenya anene abana borogongo rwa Gusii kurwa ward ya Ibeno. The innovator and the inventor of this bed was born and raised in this county, actually in this village that we are in right now. And it was his dream that when we start doing market penetration in Africa, that Nyamagwa and Ibeno ward, Kitutu Chache constituency, Kisii County, let that be the starting point, because it's a symbolic story, because even for him that was the starting point. And we thought charity begins at home, and so the major African drive had to start here, however small this place is. MCA yuwe ward ya Ibeno Stivarika nigatebire ebyongati ebitambokero ebyanyaratoka bakulira abamenyi be ward ya Ibeneira elio ebirango byobachenu binyareko ba ebya no watebanga bono abana inchimbato egas bagato achinguru cyuko basabire bintu bono alitu abatebeti no togenda teko baikirani ekogera magendero tako era siri tukerimo no nyine kero mane saje tukurandiri ngana gato tigirite ngana ndi arengo ndiro nande ndibo amagendero gotogo kora stoko nyana taito kora tukolepi astogo ikia ibisa kubigo je bikigo tunyuranga twakoratega Tangani ko tayo mheshimiwa sana asoko tunyura inahitaji eneo ya the latest facility within our county kwa mheshimiwa kwa shukuru sana aso wanjira na barabara ndanga yake yakonya baroire nende ngo tayo baroire bache enyagitari ya itongo parere nento totagete nyagitari kine erengana cyabuke umutaibo sawa na tabira sana boigo abamenyi be ward ya Ibeno nigo bagokeire anene getambokero ekyo MCA banyareko bagakwira kubaterana amona abaire amona basani koeneke buna amagendero anyareko bagagochira anene abamenyi abo be ward yo anya nyasaye tayi nyasaye ne roto eta abana abu na abana uba sokire kogenda gokorera abahamate chinsego eta gokorera Kenya gokorera abaulimwenge ngima ekiagera nyasaye otabaete miroberie miya gwatwara na ndi kwa chakeire nkaga igasenya gitari yetu ngetandagia kirenge takonya se binte bingi ko reporteri gatazeni kya Ndizi TV kurwe ward ya Ibeno ime constituency enyalibali chache me county ya Kisii eliterane Josephat Amisi.